Wah. Adâ' sakalè. Walah, lakep. Rèna, Rèna. Cerita noto apa, Bang? Bâ' notop pongku kampus satèya. Mana kèra notop satèya. Nang bâdâ corona, ro. Masa' ra. Kèra. Rè'-narè' la, yâ. Lagi jhâuna. Bilâ sè dâpa' lorong rajâ. Panas. Apa ma' motor bânnya'? Aduh, Pak. Iya. Taksi bâdâ kemarin. Ini banyak kan, Pak? Ini parah lah. Banyak motor. Ya, Om, ayo. Ini, Pak, lorong rajâ, yâ. Lorong rajâ, mon tadâ' taksi. Dem, ayo. Padâ ngambâ' dinna' taksi, tuh. Oh, dem, ma' tadâ' taksi. Dem, ma' taksi, yâ. Ma' tadâ'. Ma' tadâ' taksi, yâ. Cè' lessona ko' mangkana kuliah, rè. Lemmar, yâ. Duh, apa, rè, yâ? Aku, madhira, yâ. Aku iyâ polè. Apa, yâ? Tuh, lu, kita nyangka apa ko' dâ'. Motor apa, yâ? Bâh, lampu apa, ro? Bâh, apa, bâh? Biru. Biru, konèng. Mèra apa, Den, yâ? Biru, orèng, jhâlân, wa. Apa lampu, yâ? Orèng, mèra, nèng. Biru, konèng. La toju' nanti apa? Ah, biru la. Mèra la. Orèng nang. Apa, yâ? Kun taku ka lampu, orèng. Wah, biru. Mangka. Abis tadâ'. Ini abis lebar julu. Mèra jâna. Engko' sabu apa, ro? Motor, Cè', sabu motor, Cè', rajâna mangkana bis. Dina molè, boy. Ma' dâ' ko' mangkat, dâ'. Ma' bâlâ, boy. Padâ kosong. Udah pada mari lah, yuk. La, dâ' lao. Engko' dâ' ka pertigaan, perempatan polè, rè. Aku sangko' ghân lampu mèra, rè. Perempatan. Ah, ko' tengnga'na, rè. Ko' toju' dinna' sabbhân. Demmer, yâ. Jadi dem majhâlân la, yâ. Mati èlang. Dâ' lao' perempatan, yâ. Pola dâ' jeng. Bâdâ orèng.